Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лайлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид акъральыгӏва рчвхъвагакви ачӏахӏра хьызкви йырквнайыргатӏ хӏкърали хӏреспублики ртшауацӏыхра рзалацӏара ду ажвлара уысынкъвгагӏвчва. Абаза литература апхӏвыс уысара апны йапхъахауата збжьы газ, пычвта ащата щтазцӏаз Тлабыча Мира июнь мыз сквш 80 лхъацӏуашын. Къарча-Черкес Республика йахъыцӏу асквш йадахӏвуата Апсны апны хӏреспублика акультура мшква ргӏарбара акӏвшатӏ. Йабгайыз гӏвада йгӏайхтӏ. Росгвардия айсыгӏвчва хъацӏара гӏадырбауата рхъвдаквцӏараква дырхъйан рцришта йгӏахъынхӏвыхтӏ. Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид Росгвардия айсыгӏвчва пхата драйхӏвахӏвтӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция апны хъацӏара рылата тшъагӏадырбаз аразыра ажваква рквнайыргатӏ. Я очень рад, что все бойцы управления Росгвардии по Карачаево-Черкесии достойно и профессионально выполнили поставленные боевые задачи в ходе специальной военной операции на Украине. И самое главное, в полном составе без потерь вернулись домой к своим семьям, родным и близким. Россия амш артлапӏара йаквшвауата рцришта йгӏахъынхӏвыхыз Росгвардия ачкӏвынчва азпшра ауыраква йгӏарылсыз рцриква рыгӏвзачва йрыцынхаквауа пхата йырпылтӏ, йрайхӏвахӏвтӏ. Ҳашьа айсра иҟоу Украина спецоперациа ицаз дҳазааихт, Аллаҳ ишьқәырла. Аҷкәынцәагьы зымҳәаӡогьы иҟоу зымҳәа Аллаҳ хирла иҳашьҭихыз ҳреигәырӷьеит. Ҳреигәырӷьеит зымҳәа, иаллаҳ зҳәадата рунаҳәа игәырӷьауа Аллаҳ инашылх. Россия агӏальаматраква гӏазхчауата Украина апны йакӏвшауа йазалху операция йалата йгӏайхызгьи, ауи ацӏыхъва йназырдзауата ауаъа йаъаркӏву архьарат хӏайсыгӏвчвагьи рхъацӏара хӏаладухитӏ. Россия амш артлапӏара апкъ йтата Черкесск акультура дворец апны Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид акъральыгӏва рчвхъвагакви ачӏахӏра хьызкви йырквнайыргатӏ хӏкърали хӏреспублики ртшауацӏыхра залацӏара ду арегион ажвлара уысынкъвгагӏвчва. Ауи апшта Россия амш артлапӏара йазынархаз агвыргъьахъв апны Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму анаука анхагӏвы чӏахӏра хьзы гӏайквнадыргатӏ агуманитар рхъвыхраквала аинститут Къарча-Черкес Республика ауагӏаква ршӏалахӏвара хъвшара йахӏбу анаука анхагӏвы Брат Хӏасин. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы чӏахӏра хьызква гӏарквнадыргатӏ Байрамыкъва Халимат лыхьыз нкъвызгауа акъральыгӏва уагӏахъа библиотека унашвачпагӏв Хапчаев Салахӏ йгьи Псыжв кыт азъазара апхьарта аконцертмейстер Чквтӏу Оксана. Швабыжта сгвыргъьитӏ уахьчӏва. Йауа ухӏварыквын, акультура схвыцищтара салапӏ. Псыжв кыт сагӏадрийыз апны аршӏыйара апхьарта сгӏалгатӏ. Ужвыгьи ауаъа сынхитӏ. Швабыжта асабиква бзи збитӏ. Йстахъыпӏ йпшдзаханыс, хӏкультура тшауацӏнахырныс рахӏагьи. Россия амшпта уахьчӏва адуней мамырта йстахъыпӏ, хӏасабиква йанакӏвызлакӏгьи амамыр апны йбзазауата. Сиздырума, ари апш квнаргара ду гӏарыртуата, культурала, наукала, спортла тшауацӏнахуата, адуней пшдзата ймамырта, ауи акӏвпӏ йстахъу. Швабыжта сгвыргъьитӏ уахьчӏва. Йара ари атшын ареспублика абзазагӏвчва шӏаква акъральыгӏв йхъаду йшвъа паспортква рырттӏ. Ауат ашвъаква зыртыз йрыуапӏ спорт анкъвакъвра йгьи олимпиада щарда рпны йайгӏайыз, Черкесск йгӏвбахауа апхьарта йыцӏу Кӏьыщмахва Дамир йгьи «Сириус» квта апны шахматла Россия турнир апризер, Черкесск йхвбахауа гимназия бзидздзата йапхьауа Дугъышв Тимур. Ахӏвахӏважва пшдзаква рымщтахь йгӏайззаз зымгӏва аконцерт йадырпшытӏ. Хъвына Фатима, Ламхъва Альбина, Мылхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза литература апхӏвыс уысара апны йапхъахауата збжьы газ, пычвта ащата щтазцӏаз, заджвгьи йапшымкӏва зхъата чвхатӏ змаз Тлабыча Мира июнь мыз сквш 80 днадзушын. Уахьчӏвала ауи дхӏылахмызтынгьи лсатырква бзапӏ, апхьагӏвчва ргвы йнадзитӏ, йауа ухӏварыквын, Мира луысара зларчву бзазарапӏ. Акаца шкӏвокӏваква Йынджьыгь псыхӏва чӏыхв апны, йзачӏв хӏвапсагӏвайа шванкъагӏа уагӏа пныла. Йансхъазу, сангвмачӏуа, гвакъвпрала санкӏвыршу, шва швакӏвшва йызбитӏ, сдуней тынчым гӏазыршышуа. Тлябыч Амира Алцыри кыт Хъвыжвду апны щардата йгӏайуа акаца шкӏвокӏваква лыршӏыйара апны гыларта ду ркӏытӏ. Ауат анасып шкӏвокӏва, ацкьара, апшдзара йырдамыгъата йгӏалырбитӏ. Тлябыч Амира абазаква рпны йапхъахауата къальам гӏащтӏызхыз дбзыльхвыгӏапӏ. Ауи лакӏвпӏ хӏыхӏвсса рыуа йапхъахауата Москва йтагылу Горький йыхьыз зхъу алитература институт йгӏалгаз, СССР агӏвгӏвчва радкӏылара йнарахвыз, Къарча-Черкес Республикала ауагӏа руысагӏвхьыз гӏазквнадыргаз. Уахьчӏвала хӏуысагӏв бергьльы Тлябыч Амира Алцыри кыт Хъвыжвду йтагылу апхьарта апны лчвахъа бага гъвы кӏыдпӏ. Абаза бызшвала йъадрыпхьауа класс апны лхъатачӏв ъамапсымаква гӏвнапӏ. Йазсакъхауа йызхьпшуа ахӏвра пшдзаквагьи Мира йылчӏвын. Ауи араъа дугьи хвыцгьи зымгӏвагьи дырдыритӏ, луысара рзаргвантӏ, бзи йырбитӏ. Йауа ухӏварыквын, ркыт цри ансимши йгӏамырдауа ашӏыпӏаква лсатырква йрылырбгӏитӏ. Хӏысабичва Мира луысара баргвыракӏ йалата йгьырбум, йырзаргванпӏ. Мира луысаква йгвыргъьачӏвауа йдырдыритӏ. Ансисквшагьи Мира лымш дыртлапӏитӏ, ауи апны лъахӏыльчва гӏайитӏта ауысаква йгӏапхьитӏ. Мира луысаква уанрыпхьауа абзазара шӏыц-шӏыцуаз, рахӏа цӏолата, рахӏа дудууаз дырхъвыцитӏ. Ари хӏкытчкӏвын ахъазла йлыгӏвкваз ауысаква асабичва йанапхьара датшата йапшыхитӏ. Ауи акыт йазынархата уыса лщардапӏ Йынджьыгьгьи, архъаквагьи, сабыргӏара архъаква рпны ахӏвра бажвта йгӏакъагӏитӏ, амххвыц зинагьи пшдзата йгӏашвтитӏ, сабыргӏа рыщхъаква рпны азамзам дзыцкьаква гӏацӏцӏитӏ, хъвлагӏандзакӏ ауат рыдзхъа аджьанат цӏисква хӏвачвитӏ. Арат асатырква йанарыпхьара ауат архъа йхъалыргьи, Йынджьыгь йбгъалыргьи датшата лахӏваракӏ гӏарыланацӏитӏ, датшата йапшыхитӏ, зымгӏвагьи шӏыц-шӏыц йазнархъвыцхитӏ. Хӏара ахъвыжвква швабыжта хӏхъа лыладухитӏ, йауа ухӏварыквын, абаза литература апхӏвыс уысара ащата щтӏызцӏаз Мира лакӏвпӏ. Зхъатачӏв хатӏ змата абаза уысара йгӏалалыз Тлябыч Амира лыршӏыйара ахъачва йыргӏвуаз йгьапшмызтӏ. Ауи луысара абзыльхвыгӏа лдунейпшыща, лпшдзара, ан лпшкара йапщылу алахӏвараквала йырчвын. Тлябыч Амира. Ахвыц чмазагӏвыпӏ. Ахвыц чмазагӏвыпӏ, ашара бура далапӏ, уахъшандзакӏ йгӏвылахвчкӏвын гьгӏамхъазтӏ. Ан рыцхӏагьи ауи йгвжважвауа далапӏ, дкӏвачӏуа, дшахьуа ауи дихъачӏвапӏ. Ахвыц чмазагӏвыпӏ. Йсачӏитӏ ан луацӏа, ачӏвыла дыцӏалрын ауи йлаурныс азагӏва. Ахвыц чмазагӏвыпӏ, йгӏвылачкӏвын нашхыйапӏ, дызквшваз йымдыруа дгӏапшитӏ ауи дзыргӏвуа. Йан лпныла мачӏ дапшвырхъыччатӏ, ангьи лчвазыз лгвы алалтӏ зынла. Тлябыч Амира луысара швабыж йнардзата, лажва багъьата, йцӏабыргыта акӏвпӏ йшаъу. Ауи лгвы йгӏатыцӏуаз акӏвын йылгӏвуаз, чвала тшычпаракӏ гьаламкӏва. Акаца шкӏвокӏваква ркъагӏара лъахан Хъвыжвду кыт йахъадзгылу афгӏвы гвахъва йапшта, Тлябыч Амира луысаква апхьагӏвчва ргвква рпны рыцӏа йкъачӏваху алахӏвара пшдзаква гӏадыршӏыхитӏ. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Россия ауагӏахъаква ргвацчпа публицистика антология адуней йгӏаквылтӏ. Россия ауагӏахъаква ружвгӏанчӏви литература антология йхвбахауа том апны 55 уагӏахъа литература йыргӏарбагата автор 154-гӏв ргвацчпа публицистика нхараква урышв бызшвала йатакӏта йаныпӏ, ауат йрыуапӏ Къарча-Черкес ауагӏахъаква рлитератураквагьи. Ари азын ауахьауат апхъала йгӏацӏырщткваз йызларапшым, ари уыжвгӏанчӏви антологияпӏта йбзаркӏву, йаъакӏву, йынхауаркӏву, йгӏвуа ауагӏа агӏвгӏвчва ракӏвпӏ йгӏанырцӏалуз. Ауаса абари апублицистика апны йаъахымгьи далауцӏа йауашта рхӏван, араъа швабыж схъызхуаз Мыхц Кьарим йгӏвыраквакӏ сара-сара йатаскхын йаласцӏатӏ, ауи йатахъдзазшва йызбатӏ, йауа ухӏварквын ауи йхъвыцраквакӏ айхӏвауагьи хӏинтеллигенция баъу хӏва ауи ауыла йгӏахъыртӏитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи рахӏагьи йхъадаху абари Апсны айсра акӏвшауата данаъаз, даъата йзикӏкӏыз аматериал дангӏайхыз, йгӏвыз, агазет йгӏаншвалыз агӏвыраква, ауатгьи абараса йатахӏкӏын, ауи алахӏцӏатӏ араъа. Ауи акӏвымкӏвагьи ари антология йалашва Джьердис Асият Дагвжви Мухӏадини йгӏахӏвахра Земфира йзынарху лхъвыцраква, лгвгӏанагараква, Дзыуа Аминат Дзыба Валери йгӏайыквчважвауа лбзагӏвра йгьи Чкӏала Георгий йчӏвыта Бала Арсен йгӏайыквчважвауа абзагӏвра. Хӏуагӏа ари Бала Арсен хӏачӏву акъраль йшырдыруаш апш акӏвпӏ, рыцӏа сызхънахыз йаласцӏарныс ацӏабырг схӏвапӏта. Бала Арсен 40-хауа асквшы 100-гӏан асквш 1992 СССР ъадзаныз хырихыц аущтырала акъраль йалакӏыз агвып ахъачваквагьи ахӏвссаквагьи бжьагӏвы хъадата дынхун. Къральыгӏва бжьагӏвы хӏва ъанатӏа йыман, пщ-олимпиадакӏ даъан, апщынгьи апхъагылара гӏатигатӏ. Олимпиадакӏ дзаъамыз, олимпиадакӏ Америка апны йанакӏвшуз хӏчӏвква гьрымщтизтӏ, йхъдрыпатӏ. Йцӏыхъвахуз олимпиада СНГ хӏва йанца 1992 агӏан, ауаъа гвып тӏакӏв йалпӏлауагьи йалаган, акъральква тшдыркӏьыдауа йанца, ауаъа грузинкакӏ дрылцӏхтӏ, ауасамца мечкӏ тӏакӏв рыцӏа йымчкваз нарылчвтӏ, йгӏвбахауа гыларта хӏа гьрызгӏамгтӏ. Йгӏвбахауа гыларта ауи кӏара йгӏалахадзата акӏвын йшырпхьадзуз ауи йагӏан Арсен дъадзанхуз, йгӏвбахауа гыларта гӏайгта амаль гьамамызтӏ. Ну, йымхъгӏагтӏ хынкӏ-пщынкӏ, абауи сквшы 20 руацӏа хынкӏ-пщынкӏ йгӏвбахауа гыларта. Дуней нкъвакъвразтынгьи, Европазтынгьи, олимпиадазтынгьи ауаса хын-пщынкӏ акӏвпӏ йгӏвбахауа гыларта ъадзагӏайгаз. Ауахьауатква зымгӏва рпынгьи апхъагылара гӏатаргун. Абауи апшта йаъара спорт апны зыхьыз газ дгьаъамызтӏ, абауаса дшабазу зымдыруа щардагӏвыпӏ, ауи ахъазла йшырдыруаш апш абараъа далахӏцӏатӏ. Ари антология йалашваз агӏвыраквагьи акнига йаламшвазгьи ауагӏахъа литератураква рпортал апны йгӏауйауаштӏ. Араъа агӏвыра урышвла йгьи ацри бызшвала йтапӏ. Портал национальных литератур хӏва йаъапӏ, ауи апны уталырквын йгӏауауитӏ. Абар урышвла «Тебя не убить, Абхазия», Керим йгӏвыра хӏаквспӏта. Араъа йызлабзиу абазалагьи йаныпӏ, абар урышвлагьи йаныпӏ, гӏвыбызшвакӏлагьи йаныпӏ. Араъа апны Бильаль йгӏвырагьи алапӏ, Керимгьи ужвыгьи йгӏвыракӏ алапӏ араъа акнига йанымшвалкваз. Ауи акӏвпӏта, портал йызталуа, интернет йапщылу дзачӏвызлакӏгьи ауаъа апны рыцӏа йауацӏыхта, акнига йаншвалыз ацкӏысгьи рыцӏа йауацӏыхта материал йауаштӏ. Хъвына Фатима, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес Республика йауу жвицӏгӏв рныхраква зыншвалыз Россия ауагӏахъаква ргвацчпа публицистика антология апрезентация «Апечать» атдзы апны йакӏвшатӏ. «Апечать» атдзы апны йакӏвшаз антология апрезентация йгӏадгылтӏ ауагӏахъа уысквали ажвлара коммуникацияквали аминистр йапхъахауа йтарагылагӏв Хвби Ислам, хӏреспублика акнига гӏацӏщтырта аунашвачпагӏв Боянсузова Роза, Россия ажурналистква радкӏылара аунашвачпагӏв Тхагапсов Увжук, апроект архъвыхыгӏвчва, згӏвыраква аншвалыз авторква. Йгӏачважваквуз антология зынхараква алашваз агӏвгӏвчва ажурналистква йрайхӏвахӏвтӏ, рыршӏыйара рыцӏагьи тшауацӏнахырныс шырзыртахъу гӏалыркӏгӏун йгьи дасу йынхара джьащахъварата, гӏальаматрата йалу йаквгӏашӏастӏ. То, что касается вот нашей художественной публицистики, тоже успел пролистать. Агвацчпа литература гӏвыраква сырпшырныс, тӏакӏв йахъсрышвтырныс сахадзахьатӏ, авторква зымгӏва йыгӏдыруа ракӏвпӏ. Сара йшызбауала, ари антология йгӏацӏцӏуа магӏын ду зму уыспӏ. Ауи йаншвалыз агӏвыраква швабыжта рнадзара хӏагӏапӏ. Зъара сквшпхьадзара цӏлакӏгьи апхьагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи ари антология гӏащтӏырхта анапаква ахъдрышвтырквын, ауат йруацӏу, йрыму гӏальаматта йапхьуштӏ, йауа ухӏварыквын сабапра нкъвызгауа агӏвыраквала йалапӏ. Которое, я думаю, останется на долгие века, и люди будут с большим интересом читать. Абазаква йрыуата хавторкӏ рынхараква аншвалтӏ. Ауат Чкӏала Георгий, Джьардиз Ася йгьи Дзыуа Аминат ракӏвпӏ. Йахьчӏва йакӏвшауа ауыс зымгӏвагьи йхӏгвапапӏ, хӏайгвыргъьитӏ. Йауа ухӏварыквын хӏгӏвыраква абаза бызшвалагьи урышв бызшвалагьи акъральла йбергьльызлуш антология йгӏаквшватӏ. Хӏаргьи йгӏауахвырквын ауаъа йгӏамдыруа шӏыцра щарда гӏанызлуштӏ, Йхӏтахъыпӏ рахьарат ауагӏахъаква рыршӏыйарагьи хӏахьагӏвазарныс, хӏара хӏчӏвквагьи рдырырныс. Ауи ахӏатырла швабыжта хӏайгвыргъьитӏ йгӏацӏцӏыз акнига. Хӏапхъахьылагьи ауаса йгӏацӏцӏуашызтын рахӏагьи йбзихушын. Хӏкъраль ауагӏахъаква ружвгӏанчӏви гвацчпа антология агӏацӏцӏра магӏны ду зму гӏаншарата йалтӏ. Ауи йапшым абызшваквала йчважвауа ауагӏахъаква ратзакӏыра, рацынхара йацхърагӏитӏ. Антология 15455 бызшвакӏла йыздынхалыз агӏвыраква аншвалтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи агӏвычӏвгӏвыс джьащахъваква, бергьыльква, рынхара-бзазара йгӏаквчважвауа гӏвыраква аныпӏ. Ауаъа йрылапӏ хӏреспублика йауа авторква рынхараква. Темыр Альбина, Баташев Али, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун». 2 96 58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Обществу с ограниченной ответственностью «Вулкан» требуются операторы оборудования, электромонтёры, прессовщики, подавальщики. Черкесск, Пятигорское шоссе, 23, 8 938 038 84 37. Умею и хочу учиться. Поэтому с 10 класса я в университете. Работаю с настоящими учёными. Заканчиваю школу нового типа в СКФУ и собираюсь стать студентом. Стать студентом. Хочу стать студентом. Приём в школу нового типа в самом разгаре. Современная онкология активно развивается. Нам становятся доступны новые методы лечения. Однако ключевым фактором успешного лечения по-прежнему остается выявление заболевания на ранних стадиях. Фонд Академии российского телевидения объявляет приём работ для участия в 21-м Всероссийском телевизионном конкурсе «ТЭФИ Регион». Условия участия на сайте tefi.ru. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет: Чебоксары. С 13 по 15 июля IX Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Приём работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели» или «Юридические лица» в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию, и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас её нет, то вы сможете получить её в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдёте на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Пользуйтесь! Желаем удачи! Хӏреспублика йхъацӏуа сквш 100 йадахӏвуата Апсны апны хӏреспублика акультура мшква ргӏарбара акӏвшатӏ. Хӏреспублика Абаза къральыгӏва драма театр анхагӏвчва йгьи Акъральыгӏва филармония агӏахӏвра театр ршӏыйара ахъвпшдзаква Къарча-Черкес Республика йхъацӏуа асквш 100 йадахӏвуата Апсны апны ргӏарбараква акӏвшатӏ. Апсны йгьи Къарча-Черкес Республикала ари йапшу агвыргъьара мшква ракӏвыршара цӏаста йалхьатӏ. Къарча-Черкес Республикала йгьи Апсныла гӏатгара зму артист, ахӏвра театр ахудожество унашвачпагӏв Гагия Мурат йшихӏвауала, Къарча-Черкес акультура мшква Апсны йгӏазырбуз артистква рыхъазла магӏан ду рымапӏ арат анйараква. Апшыгӏвчва хӏартистква швабыж пхата йгӏарпылтӏ. Абаза къральыгӏва драма театр Тхӏайцӏыхв Бемырза йроман «Нашвнапӏыкӏ» йгӏахъыху «Амхӏаджьырква рыщтала» спектакль Апсны сцена щарда йгӏадырбатӏ, апшыгӏвчва заджвгьи гвалымста дгьгӏанымхатӏ. Хӏъацаз швабыж бзита, гвапата йгӏахӏпылтӏ, хӏдрайгватӏ, бзидздзатагьи хӏдрайгватӏ. Хвы-зджьара рпны хӏыргылчӏв «Амхӏаджьырква рыщтала» гӏахӏырбатӏ. Ауи йапхъахауата Гәдоуҭ хӏгӏахъвмартӏ, уадыргӏвана Тҟәарчал, Очамчыр, йара Гагра хӏгӏахъвмартӏ, йгьи йцӏыхъвахауата йхвымшкӏхуз Сухум къральыгӏва адраматеатр апны хӏгӏахъвмартӏ. Апшыгӏвчва швабыжта йыргвапхатӏ. Аспектакль агӏарбара амщтахь анапӏасра ауыраква йудырдыруан апшыгӏвчва ргвы хӏшнадзаз, хӏуагӏахъа ррыцхӏагӏара цӏолата йшхӏзыгӏахътӏыз, – лхӏвитӏ атеатр аунашвачпагӏв. Хӏаргьи хӏгвапхатӏ Апсны, йауа ухӏварыквын, йшгӏахӏпылызгьи, йшапшызгьи, йгӏахӏархӏвхызгьи зымгӏва тшуырпшыхырквын, хӏи хӏайшвчвадзапӏ, йара историякӏ хӏымапӏ, йара цӏасква, йара сидрума, йара бызшвакӏла хӏчважвитӏ ухӏвауаштӏ, мачӏдзакӏ йаквымшварыгьи. Азджьара перевод ацта йгӏахӏырбун, азджьара дара-дара йахӏвунта, абызшва хӏаздзыргӏвныс хӏтахъыпӏ, абыжьгаща гӏаныс хӏтахъыпӏ рхӏвунта, йара абазала хӏгӏахъвмаруан перевод ацымкӏва. Йаргьи атема акӏвпӏ йшаъу, угвы йыцӏалитӏ, упсы йыцӏалитӏта, агагӏвгьи дара ртгӏачваква ристория ргвы йгӏанагхтӏ, йгӏахӏыдзхъагылуамцара, уыжвгӏандзара швзгӏами, ужвы шванбагӏайуаш, швабыж бзита швгӏахъвмартӏ рхӏвумцара ауаса хӏгӏардасхуан. Аразыра стахъыпӏ йсхӏваныс хӏреспублика культура министр Агрба Зураб Замир йпа, швабыжта дгӏахӏцхърагӏатӏ, хӏзыразпӏ, йхӏгвападзата абар ауаса хӏгӏайхтӏ. Къарча-Черкеси Апсни йхӏызбжьу ащтаныкъвара пшдза йахъвыгхаз хӏреспублика акультура мшква ргӏарбара хӏацзакӏыра рахӏагьи йдырбагъьатӏ. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Июнь 16 рахӏа йхъаду акъральыгӏва гвыргъьахъвква Россия амш дыртлапӏитӏ. Ауи уагӏахъа щардала йлу хӏкъральыгӏва бзазагӏвчва йыргвыргъьахъвпӏ. Сегодня поистине великий день. Мы отмечаем праздник свободы, мира и согласия всех граждан нашей многонациональной страны. Матушка Россия, нам отрадно видеть вас сегодня здесь, в Абазинском районе, на праздничном концерте, посвящённом Дню России, а также празднованию моей вековой даты. Здравствуй, дочь моя, Карачаево-Черкесия! Акъыль аквшвара зызбжьу, ауагӏахъаква йырзацалу Россия амши хӏцри Къарча-Черкес йахъыцӏуа асквшышви дырлъапӏауата июнь 10 Абаза муниципал район апны «Единая и непобедимая» зхьзыз агвыргъьахъв концерт акӏвшатӏ. Россия амш йгьи Къарча-Черкес йахъыцӏуа асквшышв йадахӏвуаз аконцерт йалан арайон аршӏыйара гвыпква, Псыжв азъазара апхьарта абжьагӏвчва, «Абазашта» хӏвсыса вокал гвып, «Абаскьква» уагӏахъа вокал-инструментал гвып, апхьарца уагӏахъа музыка ъамапсымаква роркестр йгьи ашвахӏвагӏвчва Меремкъвыль Ачар, Прокопова Елена, Хӏашвцӏа Аслан, Шармат Гурам. Россия наша вечная держава, Россия наша гордость и краса. Ари амероприятие Россия йамш йазынархапӏта, сквшышвкӏ Карачаево-Черкесия хӏхъацӏита, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, мамырта, пхата, пшдзата. Нацията йаъу зымгӏва, национальностьта йаъу зымгӏва: къарчагьи, абазагьи, черкесгьи, анагӏвайквагьи, аурышвквагьи пшдзата хӏацбзазита, ауи швабыжта хӏгвы аланархӏитӏ. Йауа ухӏварыквын, аквшварищти амамыри, йанакӏвызлакӏгьи намыс, адаб, йанакӏвызлакӏгьи аунагӏва йгӏвнапӏта, хӏара унагӏвакӏта Карачаево-Черкесия апны йбзазауа хӏбзазита, ауи швабыжта арыпхьагӏвчвагьи, асабиквагьи, ародительквагьи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏунагӏвара йапшпӏта хӏъатабзазауа Карачаево-Черкесия, намыс адаб гӏвнапӏ, пхара гӏвнапӏ, пхащара гӏвнапӏ, пшдзара гӏвнапӏ, насып дута йгӏвнапӏ. Ауи швабыжта хӏа хӏахъазла йбайапӏ. Хъвына Фатима, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Здырраква йгӏадыргвыгъауа, здуней пшыща тбгӏу, ршӏыйара злу чкӏвынргӏа гӏацӏасырквын зымгӏвагьи зыргвыргъьуш уыспӏ. Ауи дапшпӏ Гвана Султӏан йхьыз зхъу Псыжв кытйыгӏвбаха уагӏапхьарта апхьагӏв Урым Даная. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Сынчӏва Псыжв гӏвбаха уапхьарта 11-хауа класс йгӏалгауа ачкӏвынчви ахӏвсси дрылапӏ Урым Даная. Ауи ари асахӏат зымгӏва рапшта архъвыхраква дырхъыситӏ. Даная дшхвыцыз далаган апхьара дызгӏашыкъта, адырраква дырзыхъта тшгӏалырбитӏ. С пятого класса вот дшнайуа лкара дтымцӏуата, дшотличнику, дшгвыбзыгъу, дшдзыргӏвуа апшта, йатахъу шнылырдзауа апшта, вот 11-й класс сынчӏва дгӏалгитӏ, медальла дгӏалгитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Швабыжта дгвыбзыгъапӏ апхӏвыспачкӏвын. Йухӏвауа лчпитӏ, йанакӏвызлакӏгьи лгвы хътӏыта, лгвы нардзата йылчпитӏ зымгӏва. Урым Даная арыпхьагӏвта дшазынхуш апшта ауи ачӏвагӏала йхӏараку адырраква гӏацӏылгарныс лмурадпӏ. Ауаса апхьара йахъазымкӏва йапшым аршӏыйара нархараква рпынгьи лкъаруква лырхъвыхларныс бзи йылбитӏ. Йцӏыхъвахауата «Уагӏахъвмар театр» хӏва йахьызта йакӏвдыршалауа афестиваль анкъвакъвра апны чкӏвынргӏа руацӏала «Агвацщпа ажва йазъазу» номинация апны дапхъагылагӏвхатӏ. Думщтиуашта йгьаъамызтӏ отрывок, ауи лара йгӏалаутӏ, лани лари йгӏараутӏ, отрывок бзидздзапӏ, швабыжта гвы йнадзауата йаъапӏ. Ауи хӏгӏапхьан, ну, йгьхӏымгвыгъахатӏ хӏайгӏайуашта, но йауытӏ хӏуыс, йгӏахӏдахӏвтӏ, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ ауи. Ачтецква андрыхӏазыруа щардагӏвы йгӏващитӏ. Дута, чётката араса йшырхӏвауа апшта йгӏауахвлакӏгьи отрывокква уапхьа гьауам. А вот Камилагьи Данагьи йшапхьауа ауи акӏвпӏ. Вот угвы дырчӏвауата, рбжьы хътӏымкӏва дута, упсы йнадзауата йгӏапхьитӏ. Ари Дана спокойната, дымгвжважвауата, ауи рахӏа угвы йалситӏ, йгӏазквчважвауа уаныздзыргӏвуа асхъан. Даная Яковлев Юрий йгӏвыра «Адгьыл агвы йгӏалху» шӏчӏваракӏ дгӏапхьатӏ. Ауи лапхьащала аздзыргӏвчва зымгӏва ргвы днадзатӏ. Аконкурс сшалаз чӏвыйата сгвапхатӏ, шсайгӏайуаз гьсымдыруазтӏ, но швабыжта сгвапхатӏ йгьи шсалалаз, йгьи награждать шсырчпазгьи амфитеатр апны, «Зелёный остров», награждать сырчпун ауаъа. Урым Даная дшӏапӏ, амгӏваква зымгӏва лзыхътӏ, йхъадугьи йылтахъу лдыритӏ, лмурад дазычӏвырхъарныс йылкъарупӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Июнь 3 йгӏашӏарышвтӏ 10-дза Калининград апны тхэквондола Россия апхъагылара акӏвшатӏ. 10-14 сквша йырту чкӏвынргӏа рквтала Къарча-Черкес Республика ахьызла анкъвакъвраква йрылаз аспортсмен шӏа Хъвына Малик дапхъагылагӏвхатӏ. Ахьапщ йчвхара хӏатырла Малик хвын дайсытӏ, ахвынгьи йайгӏайуашыз дгьгӏарлымдзтӏ. Малик Черкесск йхвбахауа спорт апхьарта апны акӏвпӏ дшайбжьауа. Датшагьи спорт хабаркӏ. «Нарт» спорткомплекс Адзыгӏвбжьа йачӏва апны апхьагӏвчва злу къральла йакӏвшауа аспорт анкъвакъвраква хӏрегион ауацӏала аэтап алгатӏ. Абаза район ахьызла Йынджьыгь-Чкӏвын апхьарта ргвып алан. Ауат бзидздзата анкъвакъвраква зымгӏва йырхъысын йапхъахауа агыларта рчӏвхатӏ. Ужвы айынджьыгьква адзынагӏан Россия ауацӏала Краснодар край йаныргӏалу «Орлёнок» зхьзу асабиквта апны йакӏвшуш анкъвакъвраква рпынгьи ркъаруква дырхъвыхырныс хвитнагӏа рымапӏ. Ауыла ахабарквала йлас хӏнатра алхӏыргитӏ. Сара Хъвына Фатима бзила швасхӏвитӏ, йгӏащтагӏайуа апщашвадза. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала шӏыпӏаквакӏ рпны йдучвымква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градус 21-дза йхъалуаштӏ. Ацӏх 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 20-дза йнадзуштӏ. Ацӏх 14 градускӏ. Секундкӏ ауадзала апша ласыра 7 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск лаквгӏаквуштӏ. Тшынла ахӏауа градус 21-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауадзала 8 метракӏ йнадзуштӏ. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвящённый столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+.